Hello. Leitung bup a om Zomi u le nau a kuamah peuh le Malaysia gam sunga om Zomite i damkim ciat uh hiam? A ngaklah huai mahmah le i theihnop mahmah thu in ah bang hiam cih leh Global Zomi Lengthe 2025 Season 3 vai hi. In hih pen ahih leh a kipulakna zong Global Zomi Lengthe makaite in ah hong pulak zel in ah online panin ah zong i mu zel hi. Hih tawh kisai in ah tuni in ah Zomus Malaysia panin ah hong pulak nuam hi ung. Tua hi in ah leitung bup lasiamte kidemna Malaysia hong tung ding hi. Tua pen Global Zomi Lengthe 2025 Season 3 ci in ah a kilo a kigengen a minthang vangvang pen ahi hi. Tua hi in ah hun khat lai in ah Global Zomi Lengthe pen Global Zomi Idol kici a, ahi zongin ah tu in ah Lengthe tawh kilaih in ah Global Zomi Lengthe ahi hi. Leitung bup lasiam kidemna hong tung ding ahih manin hih tawh kisai leitung bup vai pen part 1 ah a masa in ah kote in ah hong gen masa nuam hi ung. Tuate kong pulak ma un ah Malaysia gam sungah Zomus Malaysia ah panmun neite hong pulak nuam ing. Khatna ah lutangpi in ah kei ka hi a, kei ka min pen Sia Sim Mang hi. In tua khit ciangin ah GS tu laitakin ah a sem Sia Ma Mang hi a, hih lai munah i siapa hi in ah, tua khit tak ciangin ah Vice President pen Sia Gin Mang hi. Tua khit takte GS1 i siapa Sia Chian Cin hi, ka kiangah a tu kei tawh kizom pen hi a. Tua khitte GS2 zong om in ah amah pen Maih Tungpi hi. Tua khitte sumkem lasiam Huahuai hi a. Tua khit ciangin ah sumkem huh Sia James Sum, Pastor James Sum ahi hi. Tua khit ciangin ah advisor zong kinei in ah Sia Khupi ZAM President ahi hi. Tua khit ciangin ah media lamah zong panmun nei pawlkhat media siamte kinei in ah makaipi in ah Pa Thang Bawi TM kikoih a. Tua khitte amah tawh kipawlkhawm dingin ah Sia Siam Lian hih lai munah a nawl ah a tu i sanggampa hi in ah, tua khit ciangin ah Ebenezer Media Team te zong hi in ah, tua khitte Jas Piang zong ahi hi. In amaute tawh mapang khawm in ah a ki-om hi a, Zomus Malaysia sungah zong hong lut member lasiam, music siam tampi takte zong kinei hi. In tua ahih manin ah tu in ah i gennop thu i pan ding a, nambat khatna ah hong pulak dingin ah Sia Ma Mang tungah dotna nei nuam hi hang. Global Zomi Lengthe 2025 ciangin koi gam teng panin kua teng hong kidem thei ding hiam cih Sia Ma Mang in ah nong pulak thei ding hiam? Pulak thei mah ning in ah. Global Zomi Lengthe Season 3 2025 tukum a dingin ah la kidem nadingin ah ei Zomite Topa in ah hong lamsang thupha hong pia in ah gam tuamtuam, tuamtuam ah i om in music le la tawh zong i gam ah, Kawlgam ah ahi zongin ah i om omna ah Topa in hong lamsang in ah thupha hong pia in ah nakpi takin ah Topa tungah a masa in ah lungdam i ko masa hi. Amen. In ah tu tungin ah Global Zomi Lengthe la kidem nadingin ah mun tuamtuam, gam tuamtuam panin ah kua teng, koi gam teng panin ah mi bangzah ta hiam cih zong a tomin ah hong gen suk pah ning in ah, a masa pen in ah tukum ei inntek ding hih lai munah Malaysia panin ah mi nga kiteel ding a, tua khit tak ciangin ah India panin ah lasiam mi li hong kiteel dingin ah, Kawlgam panin ah zong mi li hong kiteel ding, US panin ah zong mi thum le Australia panin ah mi nih le Europe gam khempeuh aitang dingin ah mi khat, tua le Singapore panin ah mi khat hi dingin ah, a vekpi in ah dena a masa in ah i gen om mah bangin ah, ei mite la lam, music lamah Topa'n hong lamsang a siam vive kiom tai tak ciangin ah, by name a kisam a nang tua gam aitang in nang hong kidem in kici thei nang lo mawk ahih ciangin maw. In ah a gamgam ah Zomus makaite in ah zong la kidemna hong bawl ding. In ah hih lai munah Malaysia pan zong den tak ciangin ah siate in ah hong pulak suksuk vak in ah, in Malaysia panin ah mi nga hi ding ah, hih khempeuh kigawm mi 20 maw taw. Tua tengin ah hong kidem ding hi cih hong gen nuam ing e. Lungdam ei le Sia Mang. In ah a banah pai phot ni in ah, Den lam ciangin ah i dot kik nop om le zong dong kik lai ni in. Tulai in ah kithei nuam mahmah hih tawh kisai in ah zong kamdotna tampi tak om khin zo a, in tuni in ah hong pulak nung i cih mah bangin ah a om lai a lunglut huai mahmah i theih nop mahmah thu zong pawlkhat om lai ahih manin ah Sia Sian Cin tungah zong pawlkhat dong nuam hi hang. Global Zomi Lengthe 2025 season 3 la kidemna ah pahtawina piak ding prize tawh kisai in ah Sia Sian Cin in pulak ding thu omte nong pulak thei diam? Ok. Global Zomi Lengthe 2025 season 3 ah ahih leh winner a ngah, a khatna a ngahte a dingin ah US dollar 10,000 hi ding hi. Tua bek tham lo in ah top 4 ciang maw, lina ciang lut zote zong ahih leh pen US dollar 2,000 tek, mi khat ciangin ah 2,000 tek kipia lai ding a. Tua bek tham lo in ah om toto lai in ah top 15 ciang a lutte ahih leh US dollar mah mi khat ciangin ah 500 tek pahtawina kipia to lai ding hi. Lawphuai mahmah hi ci hong gen nuam ing ei. Wow, na sia ei, in ah lunglut huai mahmah khangno lasiamte a dingin ah hih lai mun ah cikmah i zat ngei lo, top 20 te nangawn in ah USA dollar bangzah ciat a le sia? Top 20 maw? 20, US dollar pen 500 tek ta bang hi ei sia. Oh, tam ei, USA dollar 500 ciat bang sang ni le, tu laitakin ah Malay sum khek tawh tuan liang bangzah khawng ai tam Malaysia sum in ah? Malay sum in ahih leh 2,000 val bang maw? 2,000 val bang, RM 2,000 val bang hi ding hi. Tua i mawk leh hih lai mun ah a lawphuai mahmah thu khat ahih manin ah kum dangin ah zong i neih zawh nai loh top 20 ciang dong nangawn in ah hih bangin ah dollar 500 ta sang ding cih pen lawphuai mahmah le khangnote a dingin ah a lunglut huai thu khat hi a, zong hampha mahmah uh hi. Tua khit ciangin ah hih lai mun ah winner in ah dollar 1,000 ta hi a sia. 10,000. Winner pen in dollar 10,000. 10,000 hi a sia. 1,000 hi lo maw? 1,000 hi lo maw? 10,000. Winner pen in ah dollar 10,000 mah te. Ok, tua hi pen Malaysia sum hi lo in ah dollar hi takpi ni. Dollar hi a sia. A la lai lai zen mahmah. Tua a prize tawh kisai a e. Top 20 teng in ah ci bang mah te. Top 20. Tua la ka theih, ka tel nop khat e maw. Top 20 ci leng, winner teng zong tua dollar 2,000 ahih kei leh 500 cihte pen ngah kha veve lai ding maw? Ahih kei leh winner te a pen 10,000 a tattat a maw cih khat mah te. Siapa nang nong dawng thei dia. Aw, tua pen ahih leh winner te a ding in ah 10,000 pen kitat mat khin ci ni maw? Kiciangtan khin ahih ciangin amah pen a hampha liuleu, a hampha penpen suak ahih ciang maw? Tua hi ding in ah a dangte pen ahih leh, den a gen sa mah bangin ah top 4 te ciangin ah mi khat 2,000, top 20 te ciangin ah 500 ta cih bangin ah hi ei. Nasia mahmah ei. Tua top 4 na cihna lakah winner khit ciangah a nuai-ah nihna, thumna, lina tengin a pen, ngana tengin a pen 2,000 ta, dollar 2,000 ta maw? Ei Malay sum in ahih leh RM 8,000 val bang maw? Mi khat ciangin ah a ngah lai ding hi ei. A khatna e ngah zo kei phial zongin ah tua ciangciang zongah pen hamphatna tampi tak a omna maw? Gen nuam ing. Ken khat kong behlap dia. Tua tangah, nidang in ah first runner up, second runner up ci dan la kidem ciang om hi ven maw? Tuate om nawn lo ding in ah, a hiang in ah khat, nih, thum, li, nga ciang a lut kha peuhpeuh khatna bel winner hi ven maw? Tua a dang li tengin zong, li tengin zong 2,000 ta ngah ding hi ci. Tua maw tua. A kigen nuam ing. First runner up, second runner up cite bel hong om nawn lo ding maw? Tua khat zong a kitel gen pha nuam pak hang e. Hi ei, thupi, thupi le zang lo bei in ah. Hih lai mun ah a lunglut huai mahmah thu a pawlkhat in ah Malaysia sum ding bang a na tuattuat dia Malaysia gam ahih teh maw? Malaysia sum zong hi lo in ah, 1,000 zong hi lo in ah, dollar 10,000 ding hi ngiat ahih manin ah khangnote la dem ding. In kei bang hiah, den in ah hiah, ka kiangah tu makaite tawh ka kiciamnuih ciang bangin ah hih la pen dem tak hi. Nasep bang khawl liang in ah guitar khat tawh hong om leng zong, hih pen a sawt lo a dollar 10,000 ngah ding ci. Thalawh tak ngiat hi ci. Na bawl tawh tuni in ah lei zo ding hi maw, kei na tua tua. Tua hi maw, kei, tua hi manin ah khangnote tha pia nuam ung ei. Tuni in ah leitung bup ah music tawh kisai, la tawh kisai Zomus makaite in ah global leitung mun tuamtuam a makaite in ah khangnote hong pattah nopna pen thupi sa mahmah ing. Tua hi manin ah i makaite zong thupi a, a dem kha dingte zong khangnote zong hampha hi ci. Tu in ah pulak nuam hi hang. A banah i gen nop zong tam mahmah in ah, i tel nai loh le i theih nop mahmah, a lunglut huai mahmah thu pawlkhat zong om lai ahih manin ah, Siamah Vung Hoih tungah hong pulak dingin ah amah i dong ding a, gam tuamtuam pan hong paikhawm Global Zomi Lengthe 2025 Season 3 Top 20 te bang ni tengah kidem ding hiam cih Siamah Vung Hoih in nong gen thei dia? Ok, hong gen thei mah ning ei sia. Global Zomi Lengthe 2025 Season 3 Top 20 te pen ahih leh July 22, 2025 Tuesday ni pen lucky draw hong kipan ding a, tua khit ciangin ah 24 ni, 26 ni, tua ni thum sung pen maw. Grace Hall Agape Biakinn Sunway ah maw, tua kidemna om dingin ah, a hun pen ahih leh 11 pan kipan dingin ah, i zawh a dongdong ciang maw, tua na gelna kinei hi. Tua ciangin ah July 29 ni tak ciangin ah pen grand final hong hi taktak ding maw. Tua tak ciangin ah hall pen ei Zomite 2000 5000 bang i kitatna ding maw, hall lianpi kivaihawm lo mai ciang a mate. Tun bang a kizongzong lai suak ve. Ei ciang a nuam mahmah ding hi cih zong gen nuam ing ei maw. Tua khit tak ciangin ah kong behlap nop ahih leh nidang i neih ngei loh ahi maw, hih top 20 ten pen vocal coach ten ah vocal training piakna zong nei lai ding, kigelsak ding ahi. Cih dan pen kigel lai mana mate. Thupi sawnsawn ahi mate. Top 20 te pen ken hampha sa lua ing maw. Tua teng gen nuam ing ei sia. Aw, lunglut huai mahmah ei, ina hih lai munah nong gen ciang ahi pen i tel thei ding ina Global Zomi Lengthe leitung bup lasiamte top 20 te kidemna ding a ni a hunte hi cih tua a masa ina hong gen nuam ing. Tua hi ina hih lai munah Siamah nu kong dot nop ina hih Agape Church pen a min lawhna dang khat gen na hia Siamah? Grace Hall. Grace Hall zong kici maw. In hih pen Grace Hall zong kici ina Agape te i biakinn hi ina amah pen hih biakinn mun pen Sunway ah om hi cih tua tuni ina kong gen nuam a, hih lai munah leitung bup lasiamte kidem nading ina kizang ding a final ni bel den ina Siamah Vung Hoih hong gen mah bang ina mun a golzaw 4000 5000 tat theihna a tam man mahmah mun kicing khat kizongzong lai ina tua lai mun zong a hun lap ina mipite tungah hong kipulak ding hi. In hih tawh kisai ina dotnop dang i nei hia le ei siate na? Dotnop. Behlap pai zong, dotnop pai zong maw. Vocal coach pen ka theihkhialh kei leh nung kum sawn, nung a season 2 a suak ve maw. US hi ven maw taw. Tua tangah Sia Steven Mangin hilh le kilawm maw taw. One hi zaw maw taw. Oh, sorry, US ah. En tua khat, two pen India, sorry, sorry. Okay. Tua lai hi ina ka cih, tua kong kaikikna a pen bang hiam cih leh hih Kawlgam ah Myanmar Idol te pawl, Myanmar Star te pawl zong amau la, tua dan a telcing teng pen vocal coach hi ngiat un maw taw. La a siamsa a kidem hi napi ina a hiang tua vocal coach tawh a kitrain to lailai ciang a a siam lo tampi tak kibehlap in maw taw. In hih top 20 ah hong lut teng limlim zong pen nakpi takin ah hamphatna le pilna zong kibehlap ding cih pen kei la siam, la sa thei het lo ka hi hang maw taw. Tua khat muhsak in hampha ka sak mahmahna bonus khat hi cih pen maw taw. Ken tua khat hong behlap nuam ing ei. Lungdam ei. Lungdam ei le kician ina hih bang ina nong pulak man un ah lungdam mahmah hang. In tua hi ina tua i pulak masak teng pen Global Zomi Lengthe 2025 season 3 leitung bup vai ding pen tua kong pulakte uh hi ina, nambat khatna ah hih Zomus Malaysia tanupi tu laitakin a makai panmun neite kong pulak uh a, a nihna ah gam tuamtuam panin ah mi bangzah ta hong kuan ding, bangzah ta kilakhia ding cih Siamah Mangin ah hong pulak khin a, a thumna ah Sia Sian Cin in ah amaute i ngah ding hamphatna letsongte hong pulak in ah, a tua khit tak ciangin ah Siamah Vung Hoih in ah leitung bup lasiam top 20 te i la kidem nading a ni le a munte hong pulak ahih manin ah lungdam hi hang. Tu in ah part 2 lamah i pai ding a, hih part 2 ah i gen ding pen ahih leh Malaysia gam sungah top 5 telkhiat ding. Hih top 5 te pen in ah leitung bup lasiamte tawh hong kidem ding uh hi. Tua ahih manin hih Malaysia a lasiam mi nga i telkhiatna ding tawh kisai hih lai munah i makaite in ah gencianna hong nei ding uh ahih manin ah ngaklah mahmah hi hang. In tua lai munah mat pia ding in ah mi li kitengkhia in ah ei Malaysia gam sung panin ah i muan i suante hi. In tua lai munah hih ka kiangah a tu i siapa Sia Sian Cin hi in ah, tua khit takteh a nihna ah Siamah San Nuam hi in ah, tua khit ciangin ah a thumna Siamah Vung Hoih hi ding a, tua khit ciang tuni hong kihel thei nai lo i siapa Sia Gin Pi, Sia Gin Mang zong hi ding hi. Amaute khempeuh in ah ei Malaysia sungah top 5 i telkhiatna hun sungah hong makaih ding uh hi cih, tua zong tuni in ah B-side lamah part 2 ah a kipulak masa hi hang. Tua khit ciangin ah dotna a lunglut huai mahmah i theih nop pawlkhat om ahih manin Sia Siam Lian tungah i dong ding a, Malaysia panin kua teng in Global Zomi Lengthe 2025 lucky demna hong lut thei ding hiam cih i siapa Siam Lian in ah hong pulak ding hi. Ok, lungdam hang ei. Tua i gen ding kua teng in ah la kidem thei ding hiam i cih pen Global Zomi Lengthe 2025 Season 3 ah Malaysia panin ah a kitelkhia ding mi ngate mate. Tua hi cin ah khatna ah Zomi khempeuh ci ni, Zomi ahihna ka leh dem thei ding. In ah tua khit tak ciangin ah tua lakah bang om ding hiam cih leh, nidang in ah GZI i cih mate, tun GZL suak lo diam maw. In ah tua winner a na ngah ngeite ahi zongin ah kidem thei lo ding. Tua khit tak ciang thumna ah i gam level ci ding hiam, ahih kei leh i Kawlgam level, national level limlim in ah professional lai-ah na tai khin, gualzawhna sangpipi a na ngah khin. A gentehna in ah ei mi sungah i leh Lente Dante pawl ci ni mate. Dante pawl in ah zong dem thei lo ding ci ni. Tua khit tak ciangin ah kum 16 nuaisiah in ah zong kidem thei nai lo phot ding. Tua tu tungah mate. In ah kum 16 tungsiah numei pasal, nupi papi, nungak tangval ci lo mate, kua khempeuh in ah kidem thei ding hi. La na ukna ka leh nang i siamnate na suahkhiat nading mun hi cih mate tua hong welcome ngiat hi hong cih tua hong gen nuam ung ei. Hih pen tua nong genna Sia Siam Lian in ah state level, sorry, national level ah hi leh ei mite sung bang a lelen hi phot ding ve maw, tu ciangciang ah. Tu kum sung tu nai huam a bang maw. Tu ciangciang bang a lelen hi ding. Tua khit ciangin ah nidang in ah Global Zomi Idol ah winner ngah ngei pen kua le kua hi leh? U Mungpi le, Kawlgam pan U Mungpi, season 1 ah maw. Season 2 ah India ah Lamka Mangnun Mawi, Mawipi maw. Mawipi maw. Amau bangin a dem thei nawn lo ding maw. Ding suak phot. Aw, tua teng lo siah kum 16 tungsiah nupi papi ut peuhpeuh in dem thei cih nai ve maw. Lunglut huai mahmah le kician mahmah ei, lungdam hang ei. Hih tawh kisai in a gen ve nuam khong i om le zong thei maw. Tuate i gen ciang Malaysia pan ahih ciang amau teng lian bang Malaysia om lo ahih ciang. In ah Malaysia huam sunga om khempeuh a ding i gen ahih ciang mate. Malaysia omte in ah kei pen Kawlgam level ah tua dan ciang na tung ngei ing a ci khin khiang khong i om khak leh cihna hi. In ah a na om kei leh lah i vek a na innkuan bup vua nong dem phial zong vua. Ci ni. In ah tua bang dan hi. Ok. Kithawi ni. Lungdam hang ei, a dang hih tawh kisai a gen beh nuam makaite i om hia? I om kei leh a banah pai lai ni in ah, a lunglut huai mahmah semsem pawlkhat zong hong om lai ahih manin ah, tua sungah hong pulak dingin ah i siapa Sia Mamang hi ding a, dotna ah la kidem nuamte in koi danin min sayen registration ahi zongin ah sign up bawl ding, koi bangin ah min pia ding, koi bangin ah min khum ding cih mipite tel thei dingin ah siapa Sia Mamang in ah nong gen thei dia. Khai leh ei Malaysia om Zomite in ah hih GZL ah maw taw, la kidem nuam zong tun zong hong dong zong khat le nih zong om om ta maw taw. In ko lam pan ci ni, ci ding maw, ahih kei leh makai lam panin ah a hun zui, a hun lapin ah a beisate ah hong dawng thei lo ci ding maw, hong hih man lo kai tak ciangin ah a masa in ah thumna hong nei masa nuam ung in ah, tu in ah sayin pen i den ah bang i letsong ngah dingte pen nasia mahmah ta hi ciang a maw taw. Tuni a kipan, tu hun a kipan, tu in ah live a en ente nangawn in ah zong maw taw, min sayin tua kipan a kihong ta, kipia thei ziahziah ta hi cih a masa in ah kipulak nuam hang ei maw. In ah a lut nuam Malaysia panin ah a kidem nuam peuhmah in ah mi khat ciangin ah ringgit 300 tawh lut man maw taw, kilong dingin ah ringgit 300 tawh kidem thei ding hi cih tua a masa in ah kigen nuam hang in ah, nihna ah den a i gen mah bangin ah tuni a kipan May kha April 20 ni dong maw taw, kha khat sung hun om in ah May kha April 20 ni dong registration kibawl thei, min kisang ding ahih manin ah a manlang thei pen in ah min nong piak nading uh maw taw, hong gen nuam ung. Tua khit tak ciangin ah hih dan ah min i kipiak tak ciangin ah media makai lamte siamna tawh, thusiamna tawh ci ding i hiam, Google panin ah online panin ah registration bawlna amau link hong bawl dingin ah tua pen zong a sawt lo in ah hih Zomus Malaysia Facebook page panin ah zong hong khah nungin ah a zenzen in ah hih online lam siam lo ahi zongin ah sum piak nading lem lo, bank lam khawng ahi zongin ah lem lo i om zenzen a leh, kei ahi zongin ah, Sia Sim Bang ahi zongin ah maw taw, hih i live khahna a tungah lai-ah zong kote gel i phone number zong ka min uh tawh om pah in cinin ah, tua tangah hong ho thei hi uh teh cih hong gen nuam ing in ah, sayin hong pia masasa, hong lut masasa zong WhatsApp group hong kibawl ding ahih manin ah tua tengah dotnopte ahi zongin ah, a kisam laite zongin ah tuate zong kingah dingin ah, a tawpna bang hong gen nuam ka hiam cih leh, la kidem dingin ah min pia khin, sum zong a pia khin zenzen in ah lemnopna tuamtuam khat peuhpeuh a om khak zenzen a leh sum bel hong kikhiat kik nawn lo ding hi cih pen maw taw. Hih lai man panin ah kizasak nuam hang in ah, tua manin ah tuni a kipanin ah Malaysia om Zomi la ukte, la siamte in ah tuni a kipanin ah min nong piak ziahziah nading in ah hong ngaklah mahmah ta ung cih tua teng pulak nuam ing ei, lungdam ei. Min piakna a bel min a ciangtan om lo. A mi ciangtan om lo, a pha zahzah kidem thei, a ut zahzah. Amah a hang a pen a mi ciangtan mawk leng pen i price pen nasia mahmah i ciang a maw. Cih den ai cih tak a la siam kitam ta i ciang a, a la siam khempeuh huam nuam deihsak i tak ciang a. Tua le tua price na cihna Malaysia pan a top 5 kite a fan event mate. Ei Malaysia pan bel pahtawi na na om lo. Om lo hi phot. Ahi zongin ah tua top nga kitel teng bel Zomus Malaysia panin ah lungdampihna lai bel hong kipia ding maw. A yang a hih i kidemna hih top 5 te zong bang hangin ah sum kidong in ah hih ci i hiam cih leh i price zong leitung bup global a huam hi ta i ciah tua i la kidem ding pen. Tua ciah i suhte zong en ding hi leh pen tua top 5 i kihel limlim a leh pen i suh pen a tawm nawn lo hi ta mawkmawk ei. A tawm penpen tua five kah hih Malaysia panin ah nga na kiel nak a leh dollar 500 pen ngahsa hi ta mawk. Dollar 500 a ngahsa hi photphot. Tua top 20 hi ding a ciang maw. A ngah hi photphot na hi ciang a, nakpi takin ah kei bang la ka siam lo kidem nuam mai ta veng aw ka gen ngen le. Sema sa nuamte, Sema Vung Hoihte kiang ho sin phot ding ka hiam. Mate sia sen ci. Ina. Tua teng in. Bia ngei. Na mel mahmah in zong pe ve. Tu lam pen la siamte zong mel zong hoih ta in maw. Mate sia mah. Khangthak hun a maw. Hi ven. Thupi ei, thupi ei ina, tua Sia Mamang hong pulak tawh kisai pen Malaysia gam sunga om Zomite i la kidem ding dante hi ta ina, ei Malaysia gam sunga om la ukte a ding liauliau ina hong kigengen hi ta hi. In tua hi ina, a banah a lunglut huai mahmah tampi om lai ahih manin ah, Siamah San Nuam tungah dotna bawl ni ina, aman ah pulak theihte hong pulak khia ding hi. Malaysia top 5 telkhiatna ah khatna bangtan sawt ding, nihna ah top 5 koici tel ding, tua khit takte thumna ah bang late tawh kidem ding cih pen a kilunglut mahmah hong kidongdong thu ahih manin ah Siamah San Nuam in ah hong pulak ding hi. Thupi ei maw guai, tua a beisa ciangciang ah hiah sia siamah teng pulakte nak thupi lua, lawphuai mahmah maw, hampha mahmah, hamphatna ei bangkua sungah hong tung hi maw, ka hih ciangah ei khahsuah loh ding thupi ahih manin ah limtakin ah na na ciaptehsak un. Ina bangtan sawt ding i cih ciangin ah hih Malaysia ei kidem nading, Malaysia Zomus min tawh i kidem ding pen ni 4 sung sawt ding maw. In ni 4 sung hi napi in ah makaite vaihawm siamna tawh kal khat a ni 4 lem leng pen lem lo e, pawlkhat nasem khong kikhawl khat a ding ahih cianga. Tua ahih cianga kal khat ah khat vei ta dem ding maw, tua ahih cianga a sauna pen kal 4 suak ve maw, kal 4 sawt ding. Tua khit ciangin ah hih top 5 pen bangci telkhiat ding i hiam i cih leh, a gentehna in ah Malaysia bang la siam tam i cianga e. Mi 1000 in zong dem thei, 500 in zong dem thei, 300 zong hi thei, 100 zong hi thei, ci ni. In tua a masa in ah tua a tam miaimuai teng ci ni maw. A tam miaimuai teng sung panin ah khat vei kihaihkhia ding. Tua pen bangci haihkhiat ding i hiam cih leh mi 30 maw. Mi 30 khatna ah tengkhia ding. Tua khit ciangin ah a nihna 30 panin ah demsak leuleu ding. In ah mi 20 tengkhia leuleu ding maw. Tua khit ciangin ah tua a siam mahmah mi 20 teng sung pana tengkhia leuleu ding nga deih hi ta ih cianga mi 10 lakhia leuleu ding maw. Tua 10 sung paninah nga i lakkhiat kul ahih cianga nga i tenkhiat hong kul ding maw final ah. Tua hinah tua khit cianginah la bang dan sa thei ding, la bang dan tawh dem thei ding cih tawh kisai inah tua a masa penpen a a dem dingte ci ni, 1000 zong hi thei, 500 zong hi thei maw, a tampite inah i dem masakna ah pen ei aw tawh kituak penpen suak ve maw. Ahi zonginah i thulu pen Global Zomi Lengthe ahih ciang tua khat bel i phawk kul ve la maw, tua sen tawh kituak ding la hoihte mah teel inah ei aw tawh kituak country song tawh zong dem thei, slow tawh zong dem thei, rock tawh zong dem thei ci ni. Ei aw tawh kituak penpen tawh tua pen makaite vaihawm siamna tawh maw, in na deih penpen uh la tawh hong dem masa ding. Ahi zonginah i phawk ding thu khatah bang om hiam cihleh tua nang i sak ding na dem nading la pen soundtrack ahi zong mate karaoke pen nang le nanga nang bawl tawm ding. In nang key maw, nang aw tawh kituak key tawh nang karaoke na bawl ding. Inah nang sum nang na pia ding hi phawphawte nambat khatna ah. Tua khit cianginah na dem ding la limlim pen la pen a phuak om ahi ve maw. Tua ih cianga la phuakte, a thusiam lailaite, a phuakte, a sate kiangah na phawksak ding maw, na ngen ding. Inah zenzen inah la phuakte kiang khawngah na ngen kha lo inah la phuakte lungkim lo ding ahi ve. Lungkim lo inah hih tuamtuamah ci ni, phunna bangna a om zenzen a le hih tawh kisai pen Malaysia Zomus te le tua leitung bup a huam ahi mate Global Zomi Lengthe tawh kisai kha lo hi cih zong tua hong phawksak pah nuam hi ung. Tua cianginah hih top 30 i teelkhiat a kipat inah thum vei kidem lai ding maw? Thum vei kidem lai ding inah a masa penah tua la kidem nading slow ahi zong, country ahi zong, rock ahi zong tua ding pen dawng thum makaite le hih mat pia dingten maw? Inah a siamte mah ci ni ei. Inah music siamte mah zong tawh kikum khawm inah hih pen mah hoih in ci ei, hih pen mah sal inah hih tawh dem leu pen a ngahte a dinga zong mindaina om lo ci ni maw? Leitung bup huam hi mawk ahih cianga e. Inah la hoihte mah, la zong a haksa deuhte mah tengkhia ni ci inah makaite le mat piate inah dawng thum kiteelsak maw? In dawng thum kiteelsak inah a masa a hong phawksak kik leng inah li vei ci leng i dem nadingah a khat veina pen no ut uh tawh dem thei ding. A nih veina, a thum veina final tua teng pen makai lam paninah la hong kiteelsak ding hi cih hi ei. La siamte, khangnote ahi zong, nupi papi ahi zonginah i talente metbawl inah tua kipaninah hanciam ciat ding hi hang cih Jesu min tawh hong zawn nuam ing ei. Tua le tua siamah San Nuam inah na ut uh tawh kidem thei na cihna Kawl la, Mang late a pa mawi ke bang na cih nopna? I thulu pen Global Zomi ci ei cianga maw, Global Zomi Lengthe phawphaw taih cianga ei Zomi la maw, Zo la mah suak ve. Tua khat hin ci ei maw, Kawl la, Mang late i siam mahmah phial zong tu tungah kihel thei lo ding suak inteh. Tua le na ut uh na cihna sungah bel rock cih khawng ahi zong Tua pen hampha lua uh e maw, amau i aw tawh kituak penpen tawh dem thei i zan ahi ve. Tun siamah Mang bang dem henla ama ngah mahmah khat hong dem le zong kah to ek thei e. Cih dan hampha mahmah uh maw, la siamte a ding lampi kihonsak. Bangbang i zong 30 ah lut pah ding maw, kei la deih tawh. Hampha chance khat hi e. Kician, kician ei inah ei sung panin a zong a behlap nuam, a gen nuam i om diam? Ken tawm khat maw, tua hih karaoke pen hamphatna khat a gentehna bang e sak nop khat pen ahih leh la neite kiangah zong ngen leng amau karaoke khawng zong na kem thei maw. Tua ahih ciangah ei sum bei liangah zong bawl kul lo pah maw. Tua khat hi in cinah karaoke zong pen e la sak dingte kiangah, la neite kiangah zong ngen, kingen, a ngen thei leng maw, tua i a dingah tampi tak zong maw phattuamna om ding cih khat zong a ken hong behlap nuam ing ei, ka lungdam ei leh. Nuam hang ei leh, tu inah a banah zong i theihnop lai om inah tua thute zong lunglut huai semsem in hih lai munah siamah Vung Hoih tungah dong ni inah, Malaysia bang ni cianginah la kidemna kipan ding hiam? Bang ni ciang kipan ding, bang hun teng, bang ni tengah dem ding, koi lai munah cih siamah Vung Hoih inah ei Malaysia a top 5 i teelkhiatna, tua top 5 te pen global ah top 20 sungah lut ding ahih maninah, tua i gen pen Malaysia gam sungah om Zomite top 5 i teel nading maw, a mun a nite, tuate a kidong hi hang, tua pen siamah Vung Hoih in hong gen ding hi. Okay. Malaysia sungah pen ahih leh, 28 April, 2025 Monday maw. Tua ni pen Malaysia sungah om khempeuh pen tua ni lakidem kipan ding maw. Tua khit tak ciangin a kal kik May ni 5 ni maw. Tua ni pen a nih veina kidem nang om ding. Tua ciang a thum veina pen ahih leh May 12 ni hong hi ding a. May 26 ni taktak ciang pen tua teng khempeuh lakah top 5 kitel taktak ta ding maw. Ina a mun ding ahih leh pen Grace Hall Agape Church Sunway, tua takah hong hi ding maw. A hun ahih leh zingsang 11 pan hi ding a, i man hunhun ciang dong tua dan a kigel maw. Zawh tantan hi mai maw, ciangtan om lo. A hun pen zingsang 11 a kipan ding maw. Kitel ei, ina, hiah, ei siaten zong na gen beh nop om hiah, tua tawh kisai ina, i dotdop khawng om diam, mipi teng tel semsem thei nang ina. Kal khat a khat vei Monday ta hi maw tua siate. Monday ni ta tawh kituak ina, hih pen bel, Malaysia Zomi khangno tampi te na na sem ih man ina, amaute na boss te tungtawn pan ina tua a ni a off ding uh maw, a nget nading, a baih nading i gelsakna zong hi kha inteh ci ina, um hang ina. Tua ih manin khangnote ding lawphuai mahmah, lungluthuai mahmah, a nite zong kitel khin ahih manin amau zong a pute kiang khawng zong gengen thei ta ding, mate kisakhol thei ding cih makaite hong gelna hi. In tua hi ina, tua i genna, i pulakna sungah i pulak beh nop om diam cih tuni ina makaite, i pulak nop om diam, ken a tawpna khat ka gen nop om in tua ma ina no gen ding kilawm om leh zong maw, mipite theih theih ding ina om diam. Ken khat hong behlap ning ina, hih lai munah a masa penpen ina kong gen om mah bang ina zong gen phapha ni zong. Zong a gengen huai ina, Pasian, a nungta Pasian ina eite la le music tawh hong lamsang thupha hong pia ahi mah bang ina, tua hih Malaysia om Zomi tu laitak pen lam khat pan a dahhuai ci ding maw, i gam a siatna tawh maw tawh. Lasiam tampi tak, music tampi tak zong hih lamah kiomkhawm ngeingai tak ciang ina, ei, khat le khat la kidem dingte zong maw tawh, tha kipia ina, la kidem nite ah zong i lawm i gual i unau om le i khuapih tuipih om le zong tha pia ina a mun ah maw tawh, va pai ngiat ina tha va kipia leng zong, tua mipi lam pan zong, tua khat hong hanthawn nuam ung ei. Tua khit tak ciang ina bang behlap nuam ka hiam cih leh pawlkhatte pen la siam mahmah in amau le amau a siam lam kithei lo, ahih kei leh confidence nei lo ina maw tawh, kidem ngam lo ci mai ni pawlkhat om thei. Ina tuate pawl zong pen a kimah a pamah i lawm i gual pen la i siam i sak leh ei mahmah ina i lawm i gual pen i mipihte i tawsawnna i lapsang theihna ina tha pia ina, ei nang na la siam ci, kidem o, tua ci ni ci. Maw tawh, pawlkhat ten tua a winna khawng saupi tak ngim veva ina a kihta veva khawng zong om thei e maw. Tua hi lo a neu penpen mana kipan to ding ina, nina ci dan la. A kidem ngei hi limlim pian le zong tua i kal khat na hi pah e maw. Hi la kidem nai zong na khat peuhpeuh pen la tawh kisai zong pawi khawng zong mailam ah zong hong om toto ding ahi ta cia. I kipatna ding ahi ta cia na i lawm i gualte talent nei i theih le zong ei mahmah ina i lawm i gualte tha i pia a i tawsawn ding maw tawh. Sum a neih kei phial le zong ei sum mah ei sai a i lawmte i thapiak ding ci zong ken hih lai munah, mipite tungah thapiakna ci ding hiam, hanthotna khat hong nei sawn nuam ing ei, lungdam ei. Thupi ei tua, Sia Mama na gen le nung deuh a kibawl TSP Idol winna Muanpi pen a genna a lut man pen ama piaksak hi lo in a lawmte khat piaksak dan ahi na. Tua khat, a teci panna dan khat zang ngei veng aw. Ka theihkhial kei le maw. Ina tua en la i siam sese lo hang i khuapihte khat ahih kei le i sanggam unau i lawm khat mah de. Tha kipia thei lua hi. Tha kinak piak thei lua hi ci tua. Tua le, ken i telkhial loh dingah ka deih mahmah khat ah. Dena ka gen, siapan zong limtang gen ina tua live a ngai lianten bel telkhial in um sam keng in. Ahi hang, Global Zomi Lengthe 2025 season 3 pen, July kha sung ding hi na, tua a lut to ding, a kitel ding Malaysia te a pen April kha bei le May kha bul lam teng ahi ci mah de. Tua a hun tua kong gen uh thu nihte i telkhial loh ding tua ken hong phawksak nuam phapha ing ei. Hi mai, i telkhial loh theihna ding a masa leitung bup a huam pen a masa part 1 a i gen a, part 2 a pen hi Malaysia vai bek maw. Ina tawpna lama teng pen Malaysia vai bek hi. Ci, tuni na a kician zaw ina gen Malaysia kidem khit kha khat khit ciang leitung bup a pen hong pai ding. He, suak ve. Malaysia mah. He, Malaysia mah. Hong tek ding ei mah. He, tua i kitel khial lo ding maw. Lawphuai e, ina hia Sia Mamang gen pen zong la uk khat na hih limlim leh hong kipankhia in maw, khantohna tampi om ding hi ci hi na hi zong khangnote hong kilamsang nuam maw, i uk khat ahih nak leh kisin ding, kidem limlim ding, tua pen khantohna tampi om hi ci na zong khangnote tungah tha hong pia nuam ung. Tua khit tak ciangin ah kei hong gen nop a tawp nadingin ah fundraising tawh kisai in ah sum zon nading hih lai munah Malaysia ten inntek la ding cih ciangin ah sum le pai bangmah om lo hi. Ahi zongin ah inntek ngah i hih manin ah angtang mahmah le lungdam mahmah hi hang. Ei Malaysia om Zomite pen bel mun tuam gam tuam zong ei thu a kizin thei nawn lo in ah a ki-om hi. Ahi zongin ah gam khangto a tung khinsa i makaiten hong khual mahmah ahih manin ah i omna mun hong zuan ding uh hi ta ngial ahih manin ah angtanhuai, lungdamhuai mahmah le Malaysia om Zomi khangthakte na la i dem theih nading lampi hong honsakna uh ahih manin ah makai vaihawmte tungah zong lungdam hang zong angtang hang cih hong gen nuam ing. Tua ahih manin hih tawh kisai in ah sum zong pai zongin ah makaite in ah ka hih theih bangbang uh kong hih ding uh a, a masa in ah puan kitho in ah tu laitak kibawl hi. Tuate zong veng tuamtuam, pawlpi tuamtuam ah kong zuak ding uh a, tha hong pia un ci in ah nu le pa khangno a kuamah peuh tungah hong ngen nuam ung. Tua khit ciangin ah lai-ip, lai-ip a tungah Zomus Malaysia ahi zongin ah lai-ip khat kong bawl ding uh a, tua lai munah leitung bup lasiam kiteelna zindo ding inntek ding manin ah i zindo nang zong hi pah in ah Malaysia top 5 i teelna hun sungah i zat ding ahi zongin ah lai-ip sungah i kipiakkhiat zawh zahzah sumte koih in ah a tungah i minte, i phone number-te hoihtak gelh in ah tua bangin ah piakkhiatna tawh ma i pan theih nadingin ah zong kong hih ding uh a, tua lai munah business lamah a tuamtuam lamah sum zong pai zongte ahi zong a lawhcingte ahi zongin ah a pawlpi khempeuh, biakinn khempeuh ahi zongin ah mimal in ahi zongin ah tua bangin ah i piakkhiat theih nading lampi zong hong hong ding ka hih manun ah hih bang hunte ah khat le khat Zomite a kilamsang nuam, a kipahtawi nuam, a kidomsang nuam i hih manin ah ma pangkhawm ni, piakhia ni ci in ah zong hong gen nuam ung. Tua khit takte makaite vaihawmna ah a piakhiate zong a minte uh hih Zomus Malaysia page panin ah pulak khia ding, a innkuan mante ahi zongin ah single ahi le zong ama i mante suansak in ah amau a thukim nak le pulak in ah lungdam kohna tawh, lai tawh suanna tawh cih bangin ah zong hoihtakin ah ciamteh in ah hihsak ding hi hang cih zong gelna om ahih manin hih bangin ah ma pangkhawm ni, semkhawm ni ci in ah ken a tawpna ah hong ngen nuam ing. Mipi khempeuh hih la kidemna sungah ma pang ni, dem ciat ni, a dem loten zong tha pia ni, na khuapihten zong ngah kha thei hi, na pawlpi miten zong ngah kha thei hi. Hih sungah kideidanna khat zong om peuhmah lo in ah makaite zong a kibang peuhmah om lo hi. Mi tuamtuam, mun tuamtuam pan a kikaikhawm makaite ka hih mah bang un ah a dem dingte zong hong kidem un. Hih pen a ngah ding kithei khol peuhmah lo hi. Tua ahih manin ah i mite i lapsang nop man hi. Ma pangkhawm ni, kipahtawi siam ni, tha kipia siam ni. Global Zomi Lengthe 2025 season 3 ah kimu ni, ma pangkhawm ni ci in ah hong gen phapha ung. Lungdam, khat i vekpi in ah i khutpi mipite pia dih ni. Hello, like. Bye bye, pia dih. Hello. Global Zomi Lengthe 2025 season 3.